Biyag ti tao. Mamati ka kumakanyag, Jaira. Nabayag nga awan kaming kanilala. Di mo't inkasar mo ni Lala, Alex? Well, ang nagsina kami mo't ng kalpasan timay sa atawan na panagdan nami. Kwa ngamin, Alex. Diyak kaya't nagbali na kabit. Sa maysa, relihiyoso ti pamilya ang nagtaunak. Sigurado alap tandak, numaamuan dati maipapankan ka. Di kag tanag. Taas asikasul kong ti annulment ni kanilala. Iti mabit, kahit patganan ti korte ti petisyon ko. Nung orayan talaangan ti pan nakawaswas ti kanlay sayo. Sa tanto aramidan ti kay kayata. Hindi na kadi ayatan? Nabambanog ako na mangilimlimod iti maipapan ka data. Agdan nata kung amatan na. Kwa. Kasla na sa paunay ti planom apanagdan nata. Alan patganak mat kuman. Bayam apanunutak pa'y dayt abanag, Alex. Diyak kayat nga danto pagbabawyak iti udi na. Tsaka mo ti aramidak. Ay ayatak ni Alex. Ngamjak kayat aguraan nak ti pamilya. Numaaman dati may papankan ko na. Jaira, siyak dito eh. Apin may ni Alex dito'y tagos ko. Mabit lang! Oh, apin may ka dito'y tagos ko. Di mat imbagakan ka. Asaan ka pa'y amabalin nga umay dito'y. Ang mga numasangpatan na ka ni ading ko. Di na saysaya at. Tababayan iti dayta, maamamok ti pamilyam. Alex, amom ti makagapo. No apay nga awan turad ko amang yamamukan ka iti pamilya. No saan ka akasado, awan parikot. Nabayag kami mo na nagsina ka ni Lala. Nabayagan nga awan komunikasyon mi. Apay, aginggat ka ano nga, guraya kaya. Alex. Panagriknak, rason mo lang ti maipapan ka ni Lala. No apay adinak kayat ayam-am mo iti pamilyam. Ken kadagi ti gagayim mo. Pangaasim ko, Mamat Alex. Sustentuam ti anak ta. Apay ngay may ka ditoy. Sanay nagsaritaan tan, adi mo mabalintim umay ditoy ayan ko. Nalawag kanyak day ta, Alex. Iso na lang, tamanon abulan asaan ka nagsustento. Agduan abulan na jak simsimmer kiti trabaho, gapoy ti kasasaan ti salunat ko. Unay ka tan Lala. Amangan numakita na ka ni Jaira. Jak kayat asinaanak ni Jaira, gapulaangkan ka. Jaira? Sino ni Jaira? Awan bibiyang mo ditan. Ang 25,000. Umanay mo't siguro daytan iti 3 bulan. 3 a bulan? Ada reklamo? Manumot ay ati magastos ti may salang atawon ng ubing. Alex. Ala, pumanaw kan. Ang mga numasangputan na katinobya. Pasensya kay lako man tatang. Awan plano ka mang iti parikot kada kayo. Ngam, talaga kami nakasapulak ti tulong ti anak yu ita. Ay na, balasan ko. Maawatan ka. Kain, ay na, masya na kunakan ka. Ala, bayam ta ka, saritak ti asawa, minton agawin. Ay, agyaman tatang. Inikan nak matiti 5,000. Saan nga umdas? Ado ti kasapulan ti anak ko. Tako na naapang 3 a bulan day ti akwarta. Ay, jak mo awatan mo apay nagbaliw ti asawa, balasan ko. Uray ko mano nagsina kayo, kaya di na kumamit pagtalikod ang ti obligasyon na iti anak kayo. Ay, mabit lang. Adala kiti silid, wan? Sige, tatang. Ay, Jack ko mamasidag iti katugangak. Ngam kasapula ka talaga ti tulong na. Barang maalukoy na ni Alex. Kat naynayunan na basit ti sustento na parang tanak na. Atoy, alam na itoy. Basit lang tayo agatad. Ngam isupay abus-busan nyo iti anak mo. Kabayatan ti panagpaimbag mo. Ala,
Saan kayo mat nga obligan? Obligasyon ko ti tumulong balasan ko, ta apo ko ti agkasapulan. So, di nakparitan at tumulong, ah. Agyaman na, tatang. Di nagsangit balasan ko. Nakarkaro ang makaungat ti asawam. Gapo iti asikan ka, numamuan na dahi ko ngay naramid ko. Awan mo't siguron ti makunam, itatapin at gaktikid daw mo, Alex. Talagang awan umasping itiragsa ka marikrik na ka. Gapo tay manugot ka ni tinabayagan akit-kid dawag. Basta ti karim, sa anak to ang maiskandalo iti panakidannakan ka. Pangaasim. Di ka kadimadanagan. Awan apulos ti agbalin a parikotan to. Puro ragsak lang ti mariknam iti sitong ko. Sapay ko ma, Alex. Alex, nabayagan dahi di na udi a panagawid mo dito'y balay. Amo yung matatang, may sa oras a nasurok ti biyahe iti trabaho. Makabannog ti agbiyahe nga umay ditoy. Sa bagay huwag gayam. Naggapo dito'y nilalay di na panalawas. Anya? Apay nga may paila ditoy. Kat inikak mo't iti kwarta iti napan iti anti trabaho. Kasano, kit 5,000 lang kanong matinted mo. Ayan anay da iti talulubulan. Kurang da ita, Alex. Kwintaem, dagiti magasgastos mo. Lumanay, da ita 5,000 iti makabulan. Kahit nayunan na, tagpada kami mo't anaganak iti ubing. Apay, siyak lang, timaubli ka. Gaputa si ti lalaki. Ken may masakit di asawam. Tatang, namin anon nga imbaga kada kayo, asaan ko nga asawa ni Lala. Wan. Saan nga umdas, tinted mo 5,000 nang runa. Kahit pang 3 bulan, anak ko. Mahal, nasurok at abulan kon ang makipagnanait kan ka. Abay ngay, adi mo kaya't atumulong ak iti abang kan gastos dito'y dagustan. Dimit na kunakan ka, di asyak ti makamo. Agragsak la ti aramidom iti sibay ko. Di mo pa kadanagan ti gastos. Siyak ti makamo. Ay na, nagswerte ak at talaga kan ka, Alex. Awan na. Ay, wan ka yan. Kasano nga jay sing-singasing ko kan ka? Ising-singasing nga. Di ko mapanagsikog mo Kaya't ko ang maadaan tan iti anak. Anya, mangrabraba ka ka di, Alex. Amumat asaan pa'y amabalin. Ha? Sigurado abiro kang dagiti naganak ko ti kasar, iti kanito ang maamonda masikugak. Amumatan, saan mo pa'y matama ipaay data, saan ka di? Sabagay. Adayo mo nagiti dadakal mo dito, sana ya. Tilang kabsat mo ti umumay sagpaminsan. Kan may sa doon abailan na nga inlimod iti naganak yo ti maipapan iti panagdanlatan. Sigurado, mailimod naman no bilang agsikog ka. Alex, Di ka kadiagdanag. Umadanin ti panakaanal ti kasarmi ka nilala. Iti sana mabayag. May kalaysakan ton. ay-ayatan ka lang amin kat. Ay, ayatan ka mat. Isungarot akayat ko amadantan iti anak. Tapno adda pang tenglakan ka. Kabayatan iti panangururay ta. Amaligal ti panagdanata. Oh, apay akayat nak ama kasarita, Lala. May papan kada kayo iti asawa. Ex kunam, Lala. Ex. Ay, pasensyakan kabsat. Saan ka kapsat? Kan apay aya adagulit kalaunay ama kisinara kanya. Kastoy ngamin. Ngamin, saan nga agsusustento ni Alex iti anak mi? Napanunot ko asikat ti kasaritak. Amangan ko nak numatulungan nak. Pangaasim, kumbinsim ko ma. Ay na, awan bibiyang ko iti day taba naglala. Kan may sa, nabayag anagsina kayon sakbay asim mang bayak iti biyag ni Alex, iso adi nakriribukan. Awan madiapinsar ko kan ka, Jaira. Agpada ta a babae. Iso amang namnama ka maawatan nak. Ulitak manan Lala. Awan bibiyang ko kan iti anak mo.
No adda ka sa pulam, idiretsom kin ni Alex. Kan may sa, elementarya pa ang ti anak mo, sana ya. Una yan, ang nagdakkel ti magastos na. Dagulit kalaunay iti sustento. Ha? Oh, apay amulagatan na. Lumaban ka, ha? Wan, saan kami pa'y aligal kin ni Alex? Ngam iti ka nito ang mapasamak data. Sorry ka lang. Tauray piso, kat awanton apulos mabingay mo manipod ken kwa na. Nasakit dagiti imbagbaga ni Jaira kanyak. Kunak numaawatan nak, ngam saan mo't gayam. Natangtangsit pa'y gayam nga agsaungam ni Alex. Agpadada iti ugali. Ang amsa na bale. Kabalak ngay sakad ti anak ko. Manipod ita. Diyak ko nagdawat iti tulong manipod iti asawak. Agpay sumutkit diti na ibaga ni Jaira. Elementarya pa'y lahang ti anak ko. Adu pa'y ti panawin ko nga agsagana para iti panagkolehiyo na. Ikamang kulatan iti Diyos ti amin. Nagpintas ka lang unay, Hana. Nakainom ka laang, Alex. Kastamot dagiti lalaki no nakainom. Saan aya? Nabintas amin, di pa nakita da. Ay, saan man? Budno ti bagbagak. Napintas ka. Napayagan na iti marik-rik na parayan ka. Mabayinak lamang ipudno. Talaga? Well, inuray ko lang di kanito masolo ka. Tapno, maipudnog tinapayagan nga ilim-limon ka. Rik na parayan ka. Ngam, di mat adasawa? Napayagan na nagsina kami. Tisigod nga asawa. Umadanin di pa nakawaswas di kasarmi. Talaga, Alex? Ko na nga, Hana. Mamati ka ka di. Eh, mapantay ti dagos ko. Kahit mo. Tiyak kayat. Mas komportable ak iti dagos ko, Alex. Talaga. Ipanagay ti dagos mo. Nukas na, rumor na nga din. Anyat orasan. Ngamawan pa'y ni Alex. Sapay di na sungsungbatan dagiti awag ko. Ay, makapadanag tikas ko eh. Ha? Ang mga nun ni Alex, Taytan. Pasensya ka na. Nagawis kami ti boss ko kahit nagbar kami. So, naladawa ka nagawid. Kastaya. Uray kumamot ano inyawag mo. Tapno sa anak ang nagdandanag. Ay, pasensya ka mahal. Saan na maulit? Sige, umunod ka nga rudan, tag-shower ka. Saanin ang mauawatan taangot mo. Wan. Sumra ka kon. Good morning, Alex. Good morning to, Hana. Sorry Tapinanawan ka jak nagpakada. Narnagan ka pa yung ngamin ititurog, hindi pimanawa. Okay laang, Alex. Maawatak. Okay, kaano ka nga umakar iti dagos ko? Ha? Oh, apay. Nakiktot ka. Apay, di mo kaya? Kuha ngamin, Jay... Kuha, sana kasta. Nakiktutak lang Tagas la, nagpartak mo ti pa nagdesisyon mo. Kaya't kan ama kadan na, Alex. Iso nga agpanunot kan, sakbay nga agbaliw ti desisyon ko. Ha? Sige, mapanakon iti opisinak, Alex. See you later. Agidan tang aglans, ha? Kasla jak mamati Nagpartakan ti pa nagdesisyon ni Hana. Kalpasan iti may sarabi ilang apa nagkadwami. Talaga nga agayat unay kanyak ni Hana. Apay nga itaka lang, Alex. Masansanan ti panagawid mo iti parbangon. Ada nga min team building mi. Ket ije venue kamin anaturog. Sa anak anayanak idi kalman, Alex. Iso addinak ulawan. Ha? Iti ka nito ang maamak aluklukan na. Di mo amo ti kabailak ng aramidan. Agtal na ka man, mit. Awan pa'y lati na panagnagam. Kastan ti panagsasaong. Sumungbat ka pa lang. Ulitak timbagak, Alex.
iti kanito amamuak nga damilagro nga aramidan. Pagbabawyam ti panakaamamom kanya. Nadagsan ti pangta ni Jaira kanya kitagsapa. Aging kita. Kas lamang mangag ko pa'y lang timbagbagana. Psst! Psst! Hana! Apay apinanawan nakmanan itay parbangon. 2 times a week kala nga agaw-awid iti dagos ko. Panaw-panawan nakpay lang. Adakad ilimlimad mo kanya. Ako, awan! Naibagak matan kan ka ti makagapo. Sana ya. Diyak namin mapanawan ti amag. Gaputa, di nakabalan ti agmamaysa. Ay, sa bagay. Narigat at talaga ti sitwasyon tanya. Ngam anya nga tanga agpayso no siya kung ti umay iti dagos mo. Maumuma ak ngaminan iti set up ta. Ako, Hana. Saan pa nga ita? Apay, didak kayat ngayam amo iti amam Alex? Sana kasta. Iso na lang ta, mababaynakan ka. Sigurado, saan ka komportable no kabalay mo ti ang makamasakit? Sige man laangan. Agano sak iti agdama a set up ta. Masimpan tumot lang ti amin inton umimbagan ti amam Alex. Wan, di kagdanan, tama pasamak to day ta. Sige nga Rudan. Mapanakon iti opisinak. Ngam baka mabalinmat nga itreatnak iti dinner after work. Sakbay nga agawid ta iti dagos ko. Okay, awan ti parikot iti day ta. Rumor ta, inton malpas ti trabaho. Lunes ina. Katkas ka daw yan. Sigurado aparbangon tumanen no agawid ni Alex. Diyak magustuhan ti madmadlaw kan marikrik na. Dakkel ti atap ko nga da sa baling aramidan. Dito'y aglingidak itiruar ti opisina da. Ket apaman arumwar. Surutek no sa dino man ti papanan na. Agsagana ka, Alex. Siguraduam laang asaan ka amatiliwan ita. Day giant ni Alex. Rumor iti main exit. Kat adda kadwa na ang babae. Saan da nga ka-holding hands? Ngam sa bali ti matlaw ko. Day giant. Agdiretsudan iti parking lot. Surotak ina. Awaga kon ti driver ti taxi a kinatulag ko. Surotan mi da Alex kan ti kadwa na a babae. Diyak kabaalan ti mabuy-buyak. Nag-sweet ni Alex iti babae a kadwa na. Nagsakit ti barokong ko. Ti awanan bain a lalaki. Na itulad na kaliputan kalpasan ti amin. Payman. Manglilipot kayo! Jaira! Anya ti kayat asawan da ito'y Alex? Asino man ang dayta? Kabit mo? Asino ka? Hoy! Padak akabit. Agpadata akabit dayta ang lalaki. Agpadata a pinagay-ayaman tiyawanan bain. Adda anak ken asawa dayta lalaki. Agpadata nga awan karbangan na kan ko na. Gaputaging ga ita. Ket saan pa'y anawaswas ti kalaysada. Ha? Sigurado nga isumat timbaga na ken ka. Inkarina anakapilan ti annulment da. Ngam kinapudno na saan pa'y. Anya? Awanan ka iti bain? Pudno ti kunana, Alex. Ti babaero ket babaeron tulat na. Nga aging gat ingana. Aging gat matay ka. Babaero kan tulat na. Inalilaw na, Alex! Hana! Mabitlang! Impampanakal ka. Kinalubak ti kinataom iti pamilyak. Kinagan ano sak anagururay ang matungpal dagiti karim. Ngam awan ba't gayam? Talagang awan pa nagbaliw ti kaskan ka lalaki. Agyamanak ta saan pa'y anala daw ti amin. Agyamanak ta itang pa'y laang kat natiliwan ka. Tadyak to kat maipada iti asawam anak kakaasi.
amang kamat-kamat kan ka para iti sustento ti anak mo abinaybayam. Mangan ka, Alex. Tapno makatumar ka na iti agas, Mau. Inyag kunti ka na dito silid, Mau. Agyaman tatang. Pasensya kayon. Imbis asyak ti mga sikaso kada kayo. Saan mo tayo? Ay, sino pa ko mati mga sikasukan ka no saan asyak. Pinanawan na kamatayin dagiti talaw nga asawam. Ha? Talaw ko nakatapod numat. Talaw tinagbalin na karelasyon mo. Ang awam mo nabati oray maysa. Pinanawan na kamatan. Kat ita, kada nadagsin na sakit mo. Agag-agas ka pa yan, anak ka. Uwan tatang. Pasensya kayon. Sana ko na makatrabaho. Nalabit adusak na ito yan. Kapay ti dakas nga ramin ko iti kalabas. Agbababawiak. Ngamdya kon may sublit na palapas. Ay, dakarbengan ti tunggal tao nga agbalbaliw anak ka. Uray kasta ti kasasaan mo. Agkid daw ka iti pamakawan kadag iti nagbasbasulam. Agkid daw ka iti pamakawan ti Diyos. Uwan tatang. Kat sapay ko mataging bagak pay. Tapno masulnitak dagiti nagbasulak. Biyag ti tao. Perlin, adda kadwa kasi mangpet ni tatam at Jud. Isu ti agbalin ang maikadwa nga amam. Napintas to'y anak mo, Susan. Ay, kawan Jud. Imalamot la kanyak Oh, Perlin, agmanukan ka ni tatam at Jud. Inak pa agluto, nanang. Na. Ferlin! Mabit man lang! Ay, po. Nagbastos mo day tang anak ko. Baybaya mo, Susan. Di mong ungtan. Maikawa siguro, taanda akong anobyo. Di na siguro namnamaan na mangisangpot ka iti lalaki diti balayaw. Ala. Paspasensya amon ti anak ko, Jud. Umay kan, ta isimpatan dagiti gargaret mo iti silegta. Anyat sang-sangitam, Perlin? Awan, nanang. Ibagam te paiso. Anyat sang-sangitam, Di ka di maipapan ka ni Jud. Apay? Di mo kaya't ang makiasawa akmanan, Di ka katagyaman. Taadda ka tulungak amang biyagken ka. Ti amok ngamin. Saan kayo na mag-asawa? Takas tatimbagayo iti kanyak. Ay na po, ubingak pay, anak ko. Karbengak mo't ati makiasawa manen. Kayat ko ngamin nga da katulungak amang paadalken ka. Nanang. Ala, di ka nagsangit. Di ka madanagan tanasingkot ni Jud. Makatulong kada tadayjay. Ken, saan natanto apasakitan? Pasensya ka na, Susan. Tawan pa trabaho. Isa sikapin natin makamoy iti taraon tayo, ha? Kan amin na masapsapol dito balay. Awan, di ka di madanagan. Ta sana problema kanyak dayta. Agtagibalay kalatan, Ay, uwan pa kat. Kahit agyaman na ka. Sana ka nagbindot o nagayat kin ka. Gamin, man nakaawat ka gaya mo talaga. Di ka madanagan. Ta siyak ti aglaba, agdalos, ka nagluto. Trabaho wag amin nang iti trabaho dito unang tibalay. Ay, agyaman ak Jud. Ay, supaya may bawas iti trabaho dayta. Masyanak ba't kami kin kasusan? Kan merong bangla nga makitinulong akin ka. Uray para balay lang. Tapno matulungan ka nga uray kaskasano. Ay, uuwan. Agyaman ak Jud. Tawan ka dit klase mit ha, Ferlin? Awan, tata.
Sabado ngamin ita. Ay, uwin kaya man niya. Among Ferlin, nagpintas ka man. Napimpintas ka ngam ni nanang mo. Ha? Ada ka din nobyong? Ay, awan. Ubingak pa'y unay tapno magkinobyo. Arun to, pwede makikita kita nga ada ka kinkinibin na mas ubing pa'y ngam sika. Isuda Saan kanyak? Taadal pa'y ti pamaysak, tata. Very good kagaya, Perlin. Mabalin na masahim ti bukod ko, balasan ko. Nasakit namin. Nabano ka naglabak, nagdalos ni ti balay. Idyak mo tag masahe, tata. Isuro ka, naneng. Ngalala, agtalikod ka. Ta ipadas ko di tabukod mo ti pamayam. Ay, manjak, tata. Ferlin, agsubli ka. Ay, unay kalakit din na ya. Ape, kasla ka butang na, katatang na kaon. Umay ka man dito, ibalasan ko. Nanang, jak kayat ti kada ni tata Judy ti balay. Ha? Ni, apay akas na ti bagbagang. Siyak ti masurot, tas siyak ti inam. Tapno ammo, manipod adda dito'y balay ni tatang mo adjud. Naksayan, dagiti trabaho. Sana kun nga aglaba, agluto ken agdanos. Ta iso aminan ti mang trabaho kadagita. Nanang, Tapno ibagaking ka, Ferlin. Mabambanugak nga gapgapo iti trabaho. Taagmalmalem ang nakatatakderak ijay department store a pagtrabahwak. Iso dakala katulungak ni Jud. kabalak mo't nga aramiden dagita, nanang. Kan sigud mo't nga aglablabak kan agdaldalusak dito'y balay. Sinsinam ti trabaho. Tadi mo pa'y amuunay nga aramiden dagita. Iso bayam andi tatang mo adjud ti mang trabaho kadagita. Adda ngamin sa bali anadlaw ko kan kuana, nanang. Nadlaw mo nga? Sa bali ti pa nagkitkita na kanyak. Kanayon na nga ibagaan na pintasak. Na, awan mo, dakas na iti dayta. Maan ano kumaya, no ibaga na anapintas ka. O di thank you ko Basta sa bali ti pa nagkitkita na kanyak, nanang. Managatap kalaunay, Ferlin. At hapam nga mga pagpanpantasyaan na ka ni Jod. Ay na, Ferlin. Narugit unay, tapanunot mo. Dakas-tikas ta. Di mo nga min kayat ni Jod para kanyak. Iso at tila at atapam kenkwanan. Hoy, sana nasaya at tikas tangar aramido ma, Ferlin. Ne, ada mo ara kasangsangwam dito'y salas, Jod. Iuwayon, Susan. Taagas ti banog. Naglabak namin iti kurtina. Kan up na iti kama tayo. Kasta ka de. Kat, ni Ferlin, adan? Uy, itay pa yasin bang point. Nagpupok iti silip na. Nakaturog siguro. Kasta aya. Sige, ngarot. Tay, nakpay agbalas. Ay, yaman na. Sana nakatrangkap ti ridaw ti silid ni Ferlin. May wayat kung tinabayagan na plano ken kuana. May mas titurog na. Nagpudaw at talaga kan nagpintas na iti abalasitang. Umabayakin kuana. Tata Jod, apay nga da ka dito'y silid ko. Di ka natakari. Tama nga nung makariing ni nanang mo. Pangasin, tata. Di na ko mapag-aramidan iti dakas. Saan? Makiabayak lang kita maturog. Nalalalan, ituloy mo ti maturog. Maturog ta na eh. Manjak, mapanak langan itayan ni nanang. Di ka pumanaw. Dakas kayo nga ginakanyak no tubngaram ti pagayatak. Ibatan nagtata. Tano di nakibatan agriawak dito eh. Ha? Agbilangak. May isa. Dua. Sige. Just kikit di. Siya akong ti rumwar. Di kan rumwar dito silit mo.
Kandi ka agipulong iti inam. Tapno nasayat kayo adwa kanyak. Nawatan. Adda ibagak kada kayo nanang. Katsapay ko matapat tsendak. Anya manin dayta, Perlen. Ni Tata Jude. Pinagpanggapan na kiti dakas. Ginandat na kagundawayan. Anya? Andagan ka, mamati ka dita anak mo, Susan. Sana po no kitang ipulpulong na kin ka. Agparparbo iti sarita na ita anak mo. Ay, saan? Agpay suti bagbagak nanang. Amok adi na kayat apara iti inam. Isapat padaksin nakin ko na. Kakayat mo ngagsina kami, Ferlin. Saan apod no dayta? Aklunan yung amin ng dagpay sutata. Susan, bakit? Nalay nga garamit iti istorya ti anak mo. Adakan ka, mamati ka kin ko na, wala saan. Ang napatsiyam ta anak mo, nasaysaya at la pumanaw ako. Sana, Jude. Hindi ka pumanaw. Ala, Perlin. Inka agrubatan, tas umrikan iti pagadalan nyo. Imahinasyon mo lang dagitang ipagpagam. Patsendak ko mamat ananang. Inka agrubatan, kunak! Diyak lang pagarup. Nalaing gayam ngagparbo iti sarita ti anak mo, Susan. Madlaw kami na di nakayat aparakan ka. Ala, bye-bye amon ti anak ko. Di mo ikan kano. Di ka madanagan. Tadyak patsin dagiti bagpagana. Sika ti mas patsyag. Ta sika ti asawa. Oh, agyaman ak, Susan. Napaniknik akong ti kinapudnom kanyak. Ay ayaten ka ngamin na talaga, Jude. Isu asika ti ayan ti simpatyak. Banana kyo, kamote kyo. Ay, Ferlin. Gumatang kan iti paboritong akamote kyo, balasang ko. Sa anak ama kapangan. Ay, apay ngay. Kanapay akas na ti jar mo, naning. Apay, maditirik na. Nana, mabalinti makiturog ijay balayo. Ay, apay balasang ko. Kanay na, awan balay ko. Babaunan daklang dagiti amo ko dito asidet ti ispilaan nyo. Ang agawid akon inton bigat ije probinsyami. Pumanaw akon dito Sumurot akon kada kayo. Pangaasiyo. Agtalawa ko ni Jay Balaymi. Anya, ay sus, narigat ti pampanunutem. Apay nga agtalaw ka. Siyak ti madaksan sumurot ka kanya. Awan ngamin patag ko kaninanang ko. Ada ngamin dakas sa plano ti agsyuman kanyak. Isu amabuti nga kun nga gawid iti balaymi. Anya, ay sigurado ka iti tangay bagbagam. Uwan, nana. Ay, no kayat mo, kuyugon ka mapan ijayan ti pulis. Ay, isan? Pangasiyo. Diyak kayat. Basta agtalaw ti kayat ko nga ramidan. Anya, ay na, mabutengak naning. Diyak kaya ti makabasol. Agpagpagasiag kada kayo. Saan kayo madagsan? Tadinak mat paganano ti inak. Mas napatpatagkan ko na ti may kadwa nga asawa na ngamsyak nga anak nga. Anya, Ayan di anak mo. Sumit-ngatan ng awan palay. Di mo namnamaan ti panagawid na dito'y balay. Tapi manawin. Anya? Napanan na? Ay, tsaka mo. Basta nag-text itay. Kat nakunana ngagtalawan. So, kirkit di day tiyang nga ubing Asus. Ang mga nasawaan da adagos di anak mo na pumanaw. Ay, nanya ti kayat na nga ramidan makaamon. Natangken ti ulo na. No kasta, okay lang ka nagtalaw ni Ferlin. Ay, kat desisyon na day ta. Iso makaamon itibiyag na. Ti kayat nang tumot kat pag sinaid na ta. Banag at jakmut kayat mapasamak. Apay, asino kumaamang lapad iti inayat ta? Ay kaya manak manan Susan. Talaga napatigakan ka. Nabayagan nga amom day ta, Jude. Iso kayat ni Ferlin nga umadayong, ay adakin ko day ta. Kat no masapa ang makiasawa, ay
Makaamon ay tibiyag na. Choice na daytan. Ay na, narigatibiyag ko dito probinsya, balasang ko. Amangan, no saan ka anairwam iti kastoy aklas iti panagbiag. Kalkalapaw lang ti balay ko. Di dak pakadanagan. Saan kami mutabak nang? Ay na, nagrugit pa ikit din. Nakataptapok. Tanabayag nga awan tao dito'y kalapaw ko. Saan kayo ka din nga agsubli itayan di trabaho yo? Ay, saanen? Agi na naakpay. Tani, sumro ti sakit kuno kuwa. Ket, kasanumutan nga ti panagadal mon. Kunayo mo't nga day skwelaan dito'y ayan nyo. Iso nga ituloy ko ti agadal dito'y. Ah, ay, o sige nga Rod. Kagam ni, ano sama ti panagbiag dito'y lugar ni, wan. Wan nana. Into na da pagplete ta. Intanto iji balayo. Tama nga no agdanda nagdamutan kan ka. Saan? Diyak kaya tagsubli iji balay. Ay na, intala agpakita ah. Tama nga no madaksanak, no di ka agpakada anaimbag balasang ko. Di ka madanagan, kasaritak to anaimbag ni nanang mo. Ay, di kay madanagan, kabsat. Ay, awan anyaman na kanyak no sumurutan ti anak ko ken ka. Madlaw mo na singput ka. Ay, no kasta, palupusan ti anak mo nga agnay iji balay ko, kabsan. Uwen kabsat. Ngamin, no adda dito'y balay ti anak ko, nasukir mo't laeng kanyak. Awan respeto na, iti may kadwa nga ama na. Kasano ajak respetuan? Kato ang damot madiapang. Ala, Huston, san man na natila ipagbagam si ka, Ferlin? No kayat mon ti pumanaw, ay kumakamukan. Awan mang lapad ken ka. Napatpatan ngamin ka na kayo ti asawa yo, ngamsyak nga anak yo. Managing bubukod ka ngamin. Iso akasta ti ibagbagam. Ti kayat mo, si kalatan ti ayan ti atensyon ko. Di nakpay maawatan mo't ngayon na. Bagim laang mo't ti pampanunutom. Kabsat, ala, di kayon agsinungpat ah. Oh, mga dengkan, Ferlin. No agsubli ka iti inam, wano sumurot ka kanyang iti panagawid ko. Sumurutak kada kayo, nana. Ay, tsamba! Nangina ti papaya ita, Ferlin. Iso nga ado ti naglakwak iti papaya. Kasta ka di? Ay na, adan pag-enroll mo iti kolehyo. Ay na, agyaman akunay kada kayo. Uri saan da kakapkapin ano, nakadungdung mo kayo unay kanyak. Ay na, agyaman akmet taadda ka amang ipatpatag kanyak. Ay, pinanawan nak to mo ti boyfriend ko. Agmay-may sa akmet nga anak tapno amom. Iso nga awan mo ti ka anak ka. Adamat dagiti anak dagiti kakasinsin ko. Ngem adada iti adayo. Nasingput ka ngamin kanyak. Kasta idi ni naanang ko. Ngam idi na asawan. Kas lalinaksid na kun nga anak na. Di ka nagliday. Kaya di ka agimula iti gura iti inamuan. Dakas ti agimula iti sakit tinakem. Nana, Uraan niya ti inararamid ti inam. Inam lataday jay. Iso adi mo gurguraen. Nasaya tadakan, Susana. Itimplanak man iti kapek. Makakapeak. Ada na pudot adanom? Awan pa ya. Agluto ka bitin. Masaduta ka bumangon. Masakit ti bagbakit. Kasano adi agsakit ti bagbagem. Kat nakaidda ka mo't latan iti agmalmalam. Hindi mo maala mawat-watan ti bagbagip. Masadutak nga ron. Malakit din. Tagluto ka pa'y no madamdama. Anyat insang pet maama si Daya. Awan tadyak pa'y mo't nagswil daw. Inung tanak pa'y ti boss ka, hindi ko nagbali Di ka pala nga pumanaw iti grocery na. Nagkirmot tumot lang ti amam. Nagbasit ti sweldo. Awan mo't pagtrabaho no umikatak ijay. Agabrot ka lang may mayat pa'y. Dakdakkel ti sweldo may ti amro. Ay, mabuti nga kaaga Brown.
Mga no, jak ka ba lang ti trabaho ijay. Kat anya nga ti ipakan mo kanyak nung di kag salukag. Nagbasit ti sweldo mi ti trabaho. Ay, ganos ta pa'y laeng Jud. Uma akon. Awan pa'y maited mga kwarta kanyak. Makauma. Hello, Jud. Maladawak nga agawid ta adda ipaaramid ti amok. Anya nga oras nga, ya makaawid ka. Nalabas siguro nga alas 7. Sige nga ron. Bye. Wen, ala, bye. Ay, agyaman ka. Sana natuloy, di ba nag-overtime ko? Makainan na akadagos. Ay na po. Mariknak, ti bambanog ko Ay, talaga nga agiddaak no makasangputak ije balay. Aday tan ti balay. Na. Apay nga adda high heels dito'y ayan ti Ritaw. Ne, agin kukwa dito'y. Na. Agin na yadak kasumrag. Agin na yadak amapan iti silid mikan ni Joda. Ang papas na nga giniliw. Tamarabyan ka na sumangpet ti kurang nga asawa, sweetie. Ay, sweetie. Ay na. Awalan kayo itibain! Garampang ka babain! Alay ko! Susan! Kalbot na iti ang babae! Tunaw! Gusto ko lang arugan ko! Alay ko! Susan, pangasim, di nakipabalod. Ay, ayatan ka. Yak na puutan tinang bubugkan ka. Ladingitek, Jud. Ngam napunwa na kon. Uston tinaunday apanawen apa nagsakripisyo ken ka. Susan, Nabaybay ak ti anak ko. Gapuken ka. Nagbali na ka martir. Gapo iti panagayat ko ken ka. Ngam kastoy nagayam ti isubad mo kadagita asak sakripisyo ken ka, Jud. pakawanan na ko masusan. Nailaw anak lang. Isanod mo ti darong mo kontra kanya. Ladigidag. Nga masapol nga ikarom ti inaramid mo. Kat sinaan kamatan. Ay na, kablawan ka. Naananay ka na maestra. Ta nakapasa ka iti board exam. Agyaman unay kada kayo, Nana Luz. Uray lumakay kayon. Naikarigatan dak na pagadal. Agyaman iti sakripisyo yu kanyak. Ay na, sakripisyo ta adwa. San la asyak tinagsakripisyo? Di yu baybay antibagiyo ha. Tapno napigsa kayo akanayon. Kat makasubadak pa'y kada kayo. Ay na, bye-bye aman day ta subad-subad. Basta siya, naragsakak ta nakaturpos ka iti panagadal mo. Kadawatag, asapay kuma, tagtalinait kalataan na pakumbaba, nga uray di adal kan. Wen, di ka ko magbalbaliw. Saan to, Apulos? Agyaman na. Nasa pulak matlangan to'y ayan yo, anak ko. Nanang, Wen, siya nga ron, anak ko. Ay, pasensya kanta. Ako iukak. Masaksakitak gamin, ngaming karigatak, tinagbiyahe. Tapno sa pulin ka lang. Nabayag, sinapsapul ka. Di ka masapulan, anak ko. ala, sumrak kayo pa'y, Nanang. Ano, anak ko? Kailiw ka una yan. Anya day, Jay?
Nagtao di ti silid ni Nana Luz da dyan ka nabtuog ha. Ah, Mabigla ang nanang ha. Nana Luz, apay ang pinanawan nakmatan. anak ko, natayan ni Kabsat Luz. Kapo iti pan nakaatake. Uwan nga rod nanang. Natayan na jak man lang nakapagsuban ngayon mo na kankwana. Jak man lang na ikan iti napinta sa panagbiag titawa ng tultulong kanyak. Titawa ng ipatag kanyak iti kasdahunay. Anak ko, pagkawalan ako ba? Amok, ano tinagkuranga anak ko? Masimpatid ko nga minti lalaki nga awan ka is ka na. Gamsi ka nga anak ko. Ay, dakil tinagkuranga ka anak ko. So pag-aasim. Dahil ka nakitikon daw ay amang sulnit. Kadagiti anak kurkuranga ka. Ipatpati ka unay anak ko. Pagkawanan na. Ala, di kay madanagan. Jak nagimula itigura kada kayo. Takas tatiin suro ni Nana Luz kanyak. Napakawan kayon, kat agpaimbag kayo kuma. Pinanawan na ko ni Nana Luz. Iso pa nga asiyo, tadidak kumamat panawan. Agpaimbag kayo, tap nagbiag kayo pa itinapaot nanang. Nuwan anak ko. Ikararag ko ito Diyos na ita. Ipatpatkan ka unay anak ko. Ipatpatag kayo, mat nanang. Biyag di tao. Apay nga itala nga lukatam tiri daw. Itayak pa'y ngagtuktuk daw. Ngam nagbayag ka ng ilukat. Ah! Antay ko. Apay nga agsipat kangay. Apay nga nagbayag alino katam tiri daw. At dalalakim di taunag. Ay na, aday ta kamanan. Nala, sumrakakit din. Ay, amo mata kay may masan titurog iti kastoy nga oras. Apay aya narabyan ka man na si Mang Pait. Naggapo man na aya. Awan bibiyang mo. Tasan na sikat di mang bibiyang kanyak. Aniya. Ala, isaganam di pagsukatak. Darasan. Ay, sige. Mabitla ang lakay. Aglablabos kayon, tatang. Bakit ni nanang? Ngam parigatan niyo pa ilaang iti kabil. Apay, hindi kay maasyan kan kuana? Manipod adan puot mi. Kastan ti makitkita mi kada kayo. Kakaasi ti nami iti pampamayan nyo iti kabil. Nakarit ko na yan, hindi. Anyat pagtangtangsin mo ya. Ha? Laglagi po nyo. Asyak pa'y lang ti paggapgapuan ti lamlamutin nyo nga kakabsat. Iso adidak tangtangsitan. Sukir ka nga anak. Damagan nyo di tabagiyo. Nuapay akas tuyak kada kayo. Nagsweldo kan lakay. Wan, ngam ada pangaramatak iti sweldo. Awan bagas tayon. Kapay lagumatang iti kinilaw. Aginot kayo mo ngamin ah. Diyo pa'y pampanunutin mo tirigat kong agtrab-trabaho. Narigat ti trabaho ti janitor akas kanya. So di kamot agbalin agastadura ah, inday. Ay, dagiti mo't la importante aba nagtigat-gatangak para dito'y balay. At to'y tili magasok. Kapay lagumatang iti kinilo abagas. Tadyak pa'y makagatang iti may sakaban ita. Sige, tarumwara kita. Naikat papanam nga'y katawang matrabaho ita. Inak mo't agaliwak saya. Inak agrelax. Nay, addan sakit di manen sa balingar aramidan ti asawak ka. Kastoy nga minti aramid na idi adda babae na. Tunggal sweldo, basit titid na kanyak.
Sapay ko ma, nasaan apod no, ti atap ko. Apaman na makastragak iti trabaho. Nanang, panawan tayo ni tata. Anya, ay saan Apay panawan tayo ngay, kaasi ti amayo. Ti bagiyo ti kasyan nyo, nanang. Wan mat nga minanang, imbak-bakit yun ti panangkabkabil ni tatang kada kayo. Kin oray da kami nga anak yo. Iraman na akabilan. Manipod addan puot mi. Kastuin ti na matangan mi. Sana bali nanang. Ta naka-apply ako niti trabaho. Sapay ko mata maawat ak adagos. Uray siyak nanang, makastra ka kun iti trabaho kinton umay alawas. Anak ko. Panawan tayo ni tata, nanang. Intay to makipagnaid iti balay dalulo. Apay nga itakalaan, nagturturugam iti talo arabe lakay. Aglisi ka man, sumragak. Naggapgapwam, kunak. Apay aya damagam amin na papanak. Lakay ken baketan. Awan ko man ti bibiyang mo kanyak. Tasaan kamutin na pakibibiyangan. Agasawa ta. Pagrebbe nga kamaamwan no sa dino ti papapanam. Kanuan niya tararamidem. Naturugak itayan ti babaek. Aniya. Anya? Napnag kan, indang? Inday gayam, sorry. Anya? Napnag kan, inday? Babae manan. Apay ayadi mo sardangan ti kasta nga aramid mo. Kaano ngagbaliw ka? Anya nga rod? Talaga kasta. Nilasag ko siguro na. Aganos ka. Tanakiasawa ka iti napigsa ti apil na lalaki. Awan basol ko nita. Ta isuda mo iti kumput kanyak. Anyat mabalin ko ngay. Aginggat ka ano, ti panagtutuok kan panang paspasakit mo kanya. Ay na, bakit kan? Di ka pala na irwam ti kasto nga naramidag. Awawatin na kadilatan. Sige, tanay, nakagtrabaho. Umayak lag pelas. Pangaasim, agawid ka dito numalpas ti trabaho. Sige. Makitan to. Tuntaron warak. Papanan nyo, nanang. Kuni, rabiin. Ay, inaksukunan ti amayo. Amang ano saan manan nga agawid. Baybayan nyo, nanang. Lakayin ni tatang. Amuna ti agawin. Day tangarod ti pari ko ti dya amayo. Lakayan nga magduduma pa ila ti pagawawidan na. Mapmapan pa ila itayan ti babae na. Di yo baybayan. Surot-surotin nyo mga ngamin. Lakayan nga mawanpay husto nga ramid na. Saan kumamatakas ta, anak ko? Uray kas dyan ni tatang yo. Amayo lataday jay. No awan ta amayo, awan kayo nga anak me. Sorry, nanang. Kasjay mga ngamin ti ramid ni tatang. Di yo pa lang ngamin baybayan. Parparigatan nyo lang ti bagbagiyo. Dayjay ang dasawak. Simrak iti dayjay restaurant. Partakak pa iti magna. Tamang ano jak masiputan. Dayjay. Ha? Adda babae iti ayan ti lamisaan anapanan na. Inagkan na. Nagitiawanan bain. Wanan kayo ay tibain. Aga-agaw ka, babae. Anay ko, darling, tulungan mo. Kustubaitan, inday. Umay ka man. Di ka mangibabain dito, ya. Umay ka dito. Tibok ko, masaksakitan na kanay ko. Mangibabain ka. Agawitan! Diyo'y kabit mo, dadadangay sakit mo. Sige, hagdan na kayo na ti babae. Wen! Nimirian ti dinak! Taiso ti ayatat! Baybayamon ti asawam. Agbiag ka nga uri awan ti asawam iti dinam.
Adama dagiti anak mo. Wen mat nga mi, nanang. Andan trabaho mi iti kabsat ko. Da kami ti makaammo kada kayo. Ay, bindot ko na ito'y. Pinalubo sa kinangagdan na. Ngamsak gayam kabailan. Kabailan yun, nanang. Panunutan nyo dagiti agkakamading ugali ni tatang. Ti kanayon apan ng pagbabain, kan panang kabkabil na kada kayo. Kan kang runaan ti amin, ti kanayon apan nagbababain na nga uray lakayan. Imposible adiyo malipatan no panunutan nyo ti kinaulpit na kada kayo. Ay ayataglat ta ti amayo anak ko. Sinalit kidi day tangayat-layat. Imbak bakit mo nga menti kinasukir mo kay. Tatang. Sukir ka, hindi balasang ka. Saan mi akayatan ni Kulas ti pakiasawam? Nga manya tinaramin mo. Nakitaray ka kinkwana. Kanya nga itinapasamak. Nagtutuok ka, itisidong na. Sa ita, bakit kan? Nasukir ka latta. No di na kan kayat ni Kulas, may bayamaon. Palubusa maun. Nakasi ka lang ang isang sangit. Jakmut nga ron kabala na mapuko ko asawak tatang. Ay ayatek, isutibiyag ko. Kat, da kami nga anak yu. Saan da kami kadi apat-patgan, nanang? Ipatpatag kayo, syempre. Sa bali latamat ti panangipatag ko iti amayo Diyak kayat ngagsisina tayo. Ti kayat ko, si bubukan lata ti pamilya tayo. Nga uray lipliputan na kayo ni tatang? Agbalbaliw to umitlaang ti amayo. Nanang, idi pa'y la kumaan nagbaliw. No talaga nga adda panoon. No talaga nga adda plano na nga agbaliw. Ay sus, sika ti agbaliw, inday. Baliwam ti kinamartir mo. Surwam ti agbalin na natimkar. Lumaban ka. Apay nakaimpaki kayo. Papanan nyo, nanang. Inaksorotan ti amayo. Anya? Di mo't nagsaritaan tayo ti maipapan iti dayta. Wan, ngam sa anak nga ro na makaturturo anak ko. Kaya't ko ang makita ti amayo. Nanang, asino ti pilihan nyo? Ni tatang, wano da kami nga anak yo. Nagmayat lang nga ro ti biyag tayo, tawanan ti mangululpit kada tayo. Ti kayat ko, agdadan na tayo lata. Sige, makaammo kayo nga rod. Mapan kayo no kasta ti kayat yo. Agawid ka, Ninday. Nalpasan ti amin ka data. Pangaasim, agawid tan ije balay. Kailiw da kan dagiti anak ta. Yak kayatan ti agawid kunakmay. No kasta nga rod, agnaudak matan ditoy. Anya? Darling, apay na agdat to'y daytan na babae? Apay, agreklamo ka? At damat karbangak nga agnad ditoy. Tati asawak tagbaybayan iti apang nyo. Ano? Inday, pumanaw kan! Darling, hayaan mo na. Kung gusto niyang magnaad dito, okay lang sa akin. Ha? Sigurado ka, darling? Oo, darling. Pero, sa isang kondisyon, maglaba ka. Ne, murang lang tasawak ti labaak. Labamat ta murang mo. Uy, kaya nga nandito ka? Para may paralaba at para luto? At para linis? Magrereklamo ka? Gusto mo, ipulong kita kay Kulas? No di mo kaya't ti mapapanaw dito Aramidam amin na trabaho. Naglaing kan? Asino ka kumamang manmandar kanya? Kabit na ka lang ti asawa. Oo, pero ako ang mahal niya.
Sorry ka na lang. Wala kang silbi. Walang silbi ang original na asawa. Kung hindi ka naman niya mahal, aniya. Apay nga gimimpake ka. Papanam, Inday. Agawid akon. Diyak kayatan dito'y. Nauma akon. Nay, awan mo't dagas nga aramidakin ka. Sinardangan kamot tayo nakabkabilan. Wan, ngam nabannog akon. Diyak kabaulanan nga imatangan ti panang gulgulib mo kanyak. Iso nga agawid akon. Huston, nadudug una yan ti pusok. Agkapsotak una yan. Kit makamu ka. Saan ka mo't papanaway? Ngamno ko na mapumanaw kan. Addakan ka na ita, Inday. Imbagman, nagawid kan, Inday. Wan tatang, naamiris ko. Napatpatagayam nga amang dagiti anak ko. Ngam ti babairo nga sawak. Mas dawak mo't ngaminkin ka. Isukat mo kit dagiti anak maun. Itisan mo mo't akap-kapin anaw. Ayat lang arunin ti biyag mo. Itisidong dagiti anak mo. Tasan da kamot baybayan. Iswadikan pumanaw. Inday, baybayam di asawam. Inday, agsubli akong kinka. Pakawanan na kuma. Inday, asawak. Agbalbaliw akon. Ala, sumrak ka. At dadagiti anak mo di taunag. Isuda ti kasarita. Nanang, nagbalbaliw ni tatang. Pakawanan niyo kuman. Kapilitan na nagbaliw Tapinanawanan ti kabit na. Kan masakitan. Nanang, di mo't ay ayatan niyo launay ni tatang? Idi dayta, ngam saan itan. Agam sige, mapakawan kumatkit day. Apay kumaajak pakawan kat amayulat taday chay. Ngam ilasin niyo ti pagturugan na. Jak kayat akay da. Nanang. Inday, sa anak to ang mauma nga agkid daw iti pambakawan ken ka. Nagbabawi ako, nagiti nararamid ko iti kalabas. Sapay ko mapakawan na. Di ka madanagan. Napakawan kan. Ngamjak kayatan ti makidanakan ka. Di ka madanagan, tated ko ti pamalubos, ngagnaid ka manan di ti balay. Ngamlading itag, no saan na nakasi ti sigod ti tratok kan ka. Inday. Panawan to siguron ti makaibaga no may sublik pa'y ti sigod a panagayat ko kan kawan no saanan. Ulitak, napakawan kan. Agnaid ka manan di ti balay. Ngam saan na nakasi ti sigod ti tratok kan ka. Sapay ko matamawatan nak. Tagapumat la iti aramid mo. Nuwa pa yan nagbali na nakastoy ti riknakan ka. Ti sigod agumay gayab-gab a panagayat ko kan kaidi kas asawak. Limang isitan. Kat nagbali na nakas layelo ti kalamiis na. Maawatan ka. Kat aklo na tanyaman agasat ko ken ka. Nakasagana nga aguray. No kaano ang may sublim ti sigot arik nam kanyak nga asawam.